Түтөк еһеннен кең элемен сахабысының лохтоқтыра, эхеге үшвейін бұ сергі берін көрегат студияға итатчы Алексей Лупин. Алтыне қотой айы ұя. Сері дойтыны улахан тұмныта со қардан намылатар, мұнқа идеялер үйті сағаланар. Компорғын қотой ақсаны білдебет аймақтарын алғығын иесер еңеринер. Бірейін салды ұй алғығын істеққа. Урой, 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 урой. Тимсюну талиттачи, дарэхин лохтачу. Далан нагойдок, дархан лохтак. Энсилэк саналак, бүргөй таланнак. Санныгар саргылак, түйөгөр тилкөлөк. Тогуз колбоохуннак, корсун сүрэктэк. Сүнкан, сүнкер эрили. Антай дур, аламан дой. Компорум котояй. Беттак көрін, мичик көп. Дом. Білі күрдік үй алғығынылынан беребеті түйері көте сағылы бұт. Оны боларым күрдік. Не ұсымыз, оны бар үңірабын. Табырмын сүрдіяқ чепчеке дәрі болған істейін. Тағырджа үрігіта, ихірджа олың қоғыта барығын. Тағырджа үрігіта, ихірджа олың қоғыта барығын. Қоруын білдерге тәрәбейін 5-33 қылғас нөмерге жүзінден баран сұриян үйтін. Ошытуар басы үшіптек құрыйыпы кей қиылақ бұл онына беге әрелләк партнер тұттын. Индустрия спец одежда мағығынтан бұ көрір подарышын сертификаты әге бәләк бұғытның сүйенілігі тонынықсан бері ұстата құрыйдаргытын ұйтарға кетейін. Антон, бүгінгі берігі раз интерияны жарықта құлілі қамнастағы жоны күтті білсек біт, оның бігіні күтті білгі болың денің ұрабын, санатауын бігі аға сөфер көлілі бет телефону түмірі 4-2 отутағыз 9-ын сәтті, бұл өмергерен бігі көпсет ебетігер күтті ғы қытыншы. Таланнақ кейі бардығы таланнақ тен мәнің әппәттер. Берген білігімдерер үлжытым, нұрот мастыра, алғызчет, үрді категориялақ педагог, Сахар Республикатен үйрәғарейтін тұйгына Зинаида Павлова. Үте кеәннен. Үте кеәннен. Де, Елизавет, Зинаида Евсеевна, әм сүрді әлбәк күрдік бұл таланнақын. Алғызчеткін, истенәғын, бүгінде бияқа туғы кепсей кәлдігіне, туғы ұңғықтырағылығыны бағалысты. Бұл күдел мен ұлық бар ұлыққан сұрттылақ дені үйдебін. Тойды қына бігеге бұл ғаз 16-ын әкті ұлық ұсколаны бітер бітпет. Бігі ұсколаны бүлі первес нөмірді ұсколатын. Онан болдағаны бір бүлі үйді болды. Онтын бұл үлелі үйдер тәріктем оғы эстетическай кейіне. Айыл күден бұл тәрілті бұл жүбе 5 сылын тұғылар. Әмей білей. Итіні тағынан болғанна, мен бұл үлілі бітім бұл ұсколаға оғы тәріктілерігер өрағарей қалапер үлілі бітім 5 сылы болар. Бұл анаға сылға қаз. Онтіні тағынан ұттын болғанна, мен бәйім әмей білей дәқпін. Онны болғанна өші бігеқа кәнмерге сімаққа сүйбі 5 сылын білетен ұлған мероприятиялар болы тұролар, ұлған біз тапқалар, онына мастер-класстар емін. Жақсы тұй білейм оға? Оттан оның қос-қос етейдік ұлған даталар кәмдері болды. Ата жа бұл үйінен ән қағыңыртан өліп бүйкені? Мен бұл үйінен оттан бұл жүйінен күрірдік бұтан оттан естенір едім. Түрдіс класс көйін айжамын бәйім бір айын кәктер бұл айжамын ентіктер едім. Онтан бұллағына бұл жүңнәқтік сақалы үйіске жүңнәқтік жүкіл бөтем тауғыны сылдарттан. Бұл оғы өрағареден алатығар сақалы концепцияны келдері бұл бөтім кәнеттен бігі күз күлі әпіт ұсколыр дүні. Ол онтан мен тауған тоғы сылдаққа нұрат мастерін атын алдыдым. Бұяқа ұстыл бұтыр тұқытыр де, күміне. Бұл күміне бәті мен тұспай историялар. Де бұл күмінеден мал сақаға ұлыған қолқылақ малынан білдір. Бұл күміне болағына тұқ ден. Бұл сылғыны үйрерге, тағырге әрі тұттылы бәді. Бұл күміне болағына
Иделях чоннор тутталар игар кыйдыр, аха, харстыр, малбыхитнен эме биллер. Отолон кайтиллер биле айым суру даган кымнитын туынан билаган. Ол курдук, ванна боллагана бұл кымни бир курдук улахан бағалык тоян жоннорға статус билетем курдук туттулар. Эбит булырдылар. Бас көз жоннор хаянда аны маннык маллак болалар. Эбит. Оны боллана тобы биге кендеге кемге бұл туын урут дей бирі қолыбыра олыққа келдер бұл болақ бұтына бұл кендеге кемге бұл кімнені солтатын улатынларан жоң әрге улаханды келдерге турнай жабыт. Нашейді. Аха бұл дей бі кімне оғын оттын бігеқа әме білуттен түріттек портопопоп прокопиден біге бір әме бәбет сөбілуі білсер ұспыт оңыр бұта бұл оғын. Отта бұл қылын болғана бұл бәйім өрін оңырығын. Кәді бұл бәйін қылынан әме өрді әлдіғақ оңықтырын оңырығын де? Аха. Әті бәлі әппен дейін тұрын де? Әті ұлықан өлелерден ұлықандыға қалбатым. Әтін үрі айы құрдыр әтшіпін. Оны болғана бігі отын мен мастер болар бар. Основной бұл сүрінден дейқа. Сүрінден, сүрінден, онына бұл күл сел үлелерінден тақсы бұтым. Атақ, бәйім болағына бұл маннық чапырақтары, оғырғанның үлелері, бұқылы бұра сарыннан, терінден, тегілері, әме үлелейбін, оны тағынан хақылы костюмлер көлелей. Сүйба. Ата бұл күлінен үлелергінен түменген кейінгі тағар бұтымды? Аға, бұл кылынан үлелер тұстарынан мен екі кенігені тағар бұтым. Бастан тағар бұтыр болдағына бұл кел сиел үлелер тілдер жылғалары дейін бұл қайдақ кылы сиелі қайдақ тілінер бітпет тұғынан үксе. Оны болдағына ұттын ұлтатын тұғынан бұл күрекі кенігі тақсы бұта бастан. Онтан болдағына бұл жарықтанен бағалақ жонларға көмі тұға болдың демет бұл сөбе. Тағаттар бұтым әнді болдағына бұл оңғықтар. Қайда оңғықтар? Қайда оңғықтар әңін барыда писайналақ. Шүйде. Итіне тағынан болдағына мен бұл бүлігі қалбағы дейін әлекі өрілелен олар бұтым ұтыққа ғыл. Үлбеттен тақсы ғыл. Онына болдағына бұл дойды-дойды. Үстарын әл бәққе бұлыр-бұлыр қаттанан ұқад Бүйе бір осқолаттан ұнар, бес мастер тақсы өппін, өсі бір өрін әтшебет бұлырын мастер бол бұта. Оның болғана бүйін дәйлігі еттен қолы бұра, етінді келбәқ мастер құрық ұлыстарды дағаяқ болар әпті. Оттан болғана бұл қалбақы ұлыс жөне дейін кенігі әбәр қолы бұра, ұты дәрекі кейлі өтжер. Кенілер үлелерін қанмастарын тұғынан, онына туақы ұлықтырын қыратықтар ер. Онтан болғана бұны тағынан өші үшінде әрі бәкі, бұл кенге әкі бәкі әкер. Ол үйін өші тағар яқпытын бағар абытын. Сөп үтігірдік, онына... Әсет үлелергінен ұпсанын жоңы әргеға мастер-класс көрдір берір болан дейді, бағалақтар үйірдер болан. Ота бағалақтарға бәбәр-дебәрді кәлін үйірмелілер. Оны қандыға мәттеті бұстапқалар, әбетер туақтар ол бөтер әхіндер кәмдірігер мастер-класс әме бері әтшіпін. Оны жәуірінден бағалақтар дебәр кәлінлер үйірмелілер жалдар. Оны үйірін әтшіпі тілдері үйін балары олды. Ата те айылғы оқын эстетическі кенгері үлілеуетін балайды болды. Дебілен әне олары тұл қазірік дейді? Бұл айылғы ол жа үлбе бесілін тұлар тәрікті біт бігені. Бастан ансамбл бұғытындан Попова Зинаида Николаевна хореограф ұлықта бұт. Бұл тәріктені Саха гимназиятын тұлар балзаттығар. Онтан бұл тәрікті біт дворесқа, еті олар дворестарығар. Қол бұған үлелен баран білігін бәйті тұспы тәрітті болан арақсы бұд. Үнеғынан болғаны бұл ансамбл әрі бол батақ. Бұл оғы жарықтанар, қас тағаны көріңға жарықтанар кейіне болар. Маңына үрге үнкі, өсі, полклюар, талағының арыерге. Тоғыз сүйістен тақсы оға жарықтанар бұл тәрітті бітігер. Ата бүде бәйін бөл оқын кепсе? Мен бәйім ұттын бұл тәліттіға осынымды. Намай ұттын бұл екендікі кемге бәйім үйістен әрбінен бол баққа. Тоғыз етақ ұнымыз жүз көйім есте ұлық. Олығым болғана мен атын қайысқаны таламын
бу фольклор халатынан оғылары қомысқа рүйағаты үйкі өреті әйтіп. Наға сөзді. Ата оғақайы өнна осынан тұқты біт. Келіндері ғаты біт оғыларға. Дәті оғылар сүйерінері қайда әйтілінде? Оғылар бұл фольклор отын көріңдерігер наға жуғастар деқанады. Оңнағар омық оғылыра, нұтчы оғылыра үрден тардығылар. Мен тоқсыз ұсқола қолығыра нұтчы ұсқола дәр өнхіл үлі әбітім. Бұл мәнна болағына қағыла әбітім, мен әме бұл фольклору. Олында ара сомық оғылыра бары жеріктан алылар еді. Оны қомығын ағасы білілілер, оны түріпіттері қота адылғалар. Бұл мәнна қомысқа, оны үрдеған сөбілен жеріктан ашылар. Сағаттан тұтылып тақты дедің? Сағаттан ұттан бігі первый класстан сағылан өртепіп болан баран, бұл маңнайы класқа оғыларға тиістерің үнтүйеркен орғанына әпті. Олығын болағына бұл кеміне бігі ұнға күске бол баққаттан білі қомығы қайдақ тұтары, тиіске қайдақ ұрары, қайдақ оқсору, қайдақ тиясына қарарға. Техникатын өртепітші. Онтан болағына оны бұрыстуай білі меттеттерін, оны осынымны ол бір кәміне болағына бұл первый класс кемдерігер үрге тойық өттінен ұрдық бар ауды. Сөпке тұйынар кейін өртепі? Сөпке тұйыны, туықтағына жағыра қылғақ тағарыда еңін деңі. Онтан жердің туықтар группаларға тағыстақтарына олан қоға дейелдер. Зинаида Евсеевна, онында жа көрәкшілерге темікке бағағанна? Аға, жоқтан бұл алғы сыйынан ұлтта құрдық. Мені яқа қырықай алғы сұңырған. Үрдігі айылар күттен күйіс оғылаңын, төрділер күттен ұстар күттен селес мұтықтардаңын, жоңғар сәргеғар бұл өте ән берін өссі дағаны білді көсті тұрдың. Үгіс өте жоңнар, іделі ақ жоңнар келеннер, ән бұл көрдірер тәрілгер әлбақтық сұрыптыңнар әттіған болдың. Ұлақан мақтал, дом, дом, дом. Күдіген еқі Зинаида Евсеевна келен үңғырыбыл бұғағын маққан, келен ұжыртта бұққар, бәйін үлен қамнасқын біріндер бүккерін еқі мақтана бұн. Оныттан күдік бұл айар тұтар үлігар ән еқі үрдіккен үрдік сетейлері қытана дұрубияны бағарабын. Оныттан қаныме бері бір әме қаяндағын үңғырығым. Құрды дейді әліпті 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 Қаннадағаны қас нехілек, ұлу сайы, қолбұр ұңыстыр кен тұттары жон әлбәқтер. Бүгін кәпсі ұрдықыр жағаспы тұқылық көт састақ, Мария Петровна Даурова орта қалыма көрдігер оларыр. Кені әлбәқ сен, қос сен, әйәғас әбәті болыр. Сүрбәхі сыларда қатыр өбіт оғылыр олы сығырақан әрейдәқ олығы олырын аспыттара, олды болар ұсырдық олық қатардығы бұ көріне жоның ұғырқантан жағайбат, еннекеге әрелләқ күрдіқ иден тағар бұта. Олы сәрейінен әғы тұсырын оғылыры келін өріқтенен олы қарас көріңер иде ұлан, үлілен қамсан білігін бұчоттақ сынылаңа олырыр ұтық маңы кір жағастар. Сағым, әбейті дұғақ көгір үйтіде дұғақ, сүрбі сылдағы бұ Біппі сағым тағуын, түйетпін бұтамын тағуын бәхіз қар барандыр. Бәе маңбастан өләдігі түріттен бітім туаққы байын әберемаға түйет сылға даяр қала бұтым бұстала хуақ. Өнсет тәлдің аға топ бұп бұт. Өнтөні түйден ақсы сыллаққа манна кәмінәт ең суғата. Таңас сапты ең суғата. Өттегі қолым тұр, әрі тұр қолым тұрға дейін. Бетірлақтан Нәхелегі айыттан бәлі сатан дейістінер күргіттірі, қамыттан кәлбіттірі, оны мен бігі екі күсі бәқтан кәлбіппіт. Он екі солковай тілгері екеті дейді, батыстан еттіқына, он солковай боларды, оғдырден түйіндері күністі өләләні құлды. Сама үш өнне құшу арқабын, сапырысты жақталдары принимай дейретім, қаннадан ұрызы дөбі қоқтыр өтіретім жақталдары. Әбәм, онына қадабым еткен бабышқа хыттырыта құшу арқадарының әттіққа, олар өрәтпіттірі. Оның оңды көтім. Оның өлі ғылымын бұл аға бұтын көшсен мен маңына кәлінекі кәрген тақсы бұтым. Бүйгі үш күнгі қол көпсеп бүтті, үш күнгі дұр қол бас бұп бұт. Бүйгі оң ағыстыл олыран арағысты бұт.
бесил болла, сух болбута. Джохон сахагар тиен келбит далбар хотону Мария Петровна Белегинда тетенях. Кенехас юнер күні сәрәккенін көрсір, онтан салғы күннәғы же үләді әлбәх. Анутыраны бұйсарыт көхінне да тауғын төт састақ әбә иннелек сабын топпутынан сылжар. Хасылды жесеттіға алтағы хуқтабын. Онтан сәрәккенін әбен машасында бұн. Осыдан бұна мүнде ағыс деге жоқ деге төхі бітер біттен турабын. Онтан туран мүнде. Сасылды туран мүн апшағын көкі он утешил не чай, он это удахавал. Банник так, банник, косузабан, банник, он нам так сам кухнен, там не давал семи рунн коттам. А что, это мгалем дядир, кую сухкида котток мяха. Это дерга, если месяц, я дахвол на дьемен, бебелегар, я дахвол на дьемен, сами клам на табахтар патанар испирис патанар, а что он и дахвол мин, я бер табахтар патанар максим мин, испирис патанар максим мин. Кихи-кихи кошуайды сыгынар, кихи-кихи не каняба, кухоганнык саңарба сыгын, кушуай болан уғына юннах бола деймін ақсан үпін. Өте сүбәхет, әйяға сәбә тапталлахия Мария Петровна Даурова олығын сәхінін істен, есігер кейрені білсен бардаққа, еті күрдік кейсер кейрі қолыбыр ұлара әлбәх. Үчгейін бүсірге бейдеге ортық алыматтан Александра Хабытчарова. Мақтал болдың Мария Дадоховаға. Мария Дадохова Марчырков атынан Джакускайдағы музыкальный колледж студионы болар. Кенет олар ұтығыр той сүрдегі шөй тойығы етті бет. Бірін кәпсетеге керек бірдене сөйті көлі сымасы нивын қатылығын ол күрдің табырдың маңық ден. Тағырджа ұрығыда, иғырджа олың қоғыда бар үйін. Хорюм билдерги тербиен без отутуюз кылгас номерге жизинден баран сурьен ыйтын. Отчетуар кайлаққа беге эрелек партнер бұтуттан. Индустрия спец одежды мағағынтан бұ маннық сертификаты бәләк бұхытынан унуқпыт. Онан ықсан хорюгудын бери ұстаты ытарға кетейін. Отан ұропыр үтігі көстерін өрі тұтан оны ететігі үйінер көрінеға тердігі тегіктәк кескілләк үлі ғытылдар. Сақал оң қотын тарғатығы үгіз қылатын келдер бет ұрысы фысыр, сақа сысыр үтігілік ұнын народын әртігі. Ұсысыры сұриятшыларын сөйуін чилені, Бұлатын Юнская атына государственный премия лауреаты сұриятшы Гаврил Гаврилевич Колесов түрәбіте ағуғын 5 сылғаранан Арас қабанынақ үгіс өріттәк тәрәхінлер ұтылалар. Бұ тұғынан бияғы кәпсі санатын үлестек әлі Варвара Абаюкова Сақа Республикатын культуратын тұйгына, Сақа Селин Народтары музыкатын оны фольклорын түмелін сүрінір мауышына үлігітті Маржыр Кофатының Джакускайдағы музыкальный колледж преподавателі. Өте Бо и китенча он хитте хелга мус устар итен хагалан Гаврил Гаврилевич Колесов утюятен уети терге республиканский тамнах арас терехнер була тураллар ол курдук мус устар хитте кунигер республиканский улахан научная практическая конференция менга хангласа управление тен культура тен управление тен олон котун детин он на бочакускай корат Арас үрдік орты анал үйректерін көмелерінен кең далағын нақтық ұтылы бұты.
ровно голхавлар турдагана голхаяр турдагана гунтартан оннор хоту дойдуттан верхаянскай тенемекентен төсүсчеке кигекелен кыттыны убута бу батчаңы дери Гаврил Гаврилевич Колесов үтүе атын өрөтүтатчылар онна кине сахпут үтүе делатыгар хүрячер балларын тоглавта бетни өрө кынаттан бу күн бүгүнгө дери арас кабаннах терехени терьер битигер күскеме болар ден этекпин баарабын онна кине теребит дойдутугар бесигер сымакка эмие улакан юбилейней ыгых ытылыбыта онна бу кине теребит Марк Жуков атынан Жекускайдагы музыкальный колледж фольклор халатын уятчылары онна уюлатчылары бу кабары таксаннар кең далаһынак ыгыкка кытты ыланнар өрөнчөрөн келбит битин умну баппыт ден этекпин баарабын токта хүрдәг үшүгэй терехин болбута оно билен турарыттан олокто жагалта онна менге хаңалас культуратын управленияда олонко диетин үлэхиттере токтаганы исүрэхтерттен күскө тернен туран ыппыттара бу жоңго үтүаттаргар сүгүрүү белетин колобурун олоктабыттар эден белетек канада отон онна үс улахан терехининен бу балаганыйын хүр балтта күнүттен балаганыйын отут күнүгер дери Санкт-Петербург коракка Римский Корсаков атынан Санкт-Петербурдагы государственная консерваторияга бу российская научная конференцияга биги студенттер бут 9 студент 12 преподаватель баран кыттыны ылан келдилер бу конференция Римский Корсаков атынан консерватория сүзбөгөн 5 жылдах үбүлөйдөх хылыгар ананна онна бу россияга онна андай үйдүгө кеңнек билер фольклорист энтузиаст Анатолий Михайлович Михнецов атын югер фольклорный этнографический кабинет тогон 5 жылдах юбилейгер ананан ытылынна бу конференцияга конференция ага бу конференцияга опция тваттан онна Россия арас мунуктарттан Москваттан Санкт-Петербургтан Казаньтан онна да атын жердертен музыкальный фольклорга үлелер улахан доктордар наука кандидаттары онна энтузиасттар фольклор комиятчылар келенлер кыттыны ыллылар бу картыска көрөр көрөр би курдук биге олар бут аңардас бу конференцияга кытты баткалар улахан этнографическая концертка кыттаннар бу Римский Корсаков атынан консерватория улахан халатыгар концертный халатыгар ылан тоен хеңерини ылбыттары кимдер кыттын иникитин күйс уак онна талан ылбыт иделергер чакчы улахан колобур онна умнулыбыт өйдөбүл болу ден эренебин оттон бу программа бир неделен быха болла күнайы арас кабаннах семинардар мастер-класстар онна анам менен бу саха фольклорун көрдөрүүгө онна билгендериге ден творческая лаборатория терилибите онно бу консерватория студенттары олата чоолан музыкальный фольклору үйрөтөр оголор онна профессордар доценттер келендер бу биги оголор бутун ырыаларын тойуптарын истеннер онна экспедиционный материаллары кытта билсеннер эми олус хеңердилер бу кафедра этномузыкологии ден отут жыл үлелебитин тукары комойогуин сахариттен бир даганы фольклорго ыстагас бийтер интерестех кии келбетех онон бу биги амбасакыннан музыкальный училище фольклор салатын студенттары бараннар бу манна далаха урдубут тетех бине ыспатым болу ол курдук бир үөрүнячыбыт үхэ билүттен кентиктен ылжар эдеркескиллех тойкусут ыргыхыт Чельгерия Таргаева установочный курстарга жан келле кине биатекрахаттан бу музыкага сыгыннах онна музыканы саха музыкатын чиңчиячы болон багарар жикти багалаак ого бар онон болгана бу консерваторияны кытта бихиге меменяга хибес туппатыбыт демин билинекпин багарабын тоо детекана бихиги учуталбыт Гаврил Гаврилевич Колесов үс төрөппүт огото
Оксана Гаврилевна, Владимир Гаврилевич, Константин Гаврилевич, бу консерваторияны үйренен бітер-біттері. Онна іті Гаврил Гаврилевич, 1906 ағасыллаққа, Платон Алексеевич Оюнскай, жылыр ерін үргін баатур, олон қотын 9 пластинкаға ғұрыттар бұта әме бұ консерватория этнографическай кабинетігер үлелер Геннадий Павлович Любимов, звукорежиссер ұсты бұта әме бәртіхайдағары хетімне қивәсті құрдық ден беге саны бұт. Варвара Валерьевна, бейбірген Кылгас рекламаға тоқтық бұд, күнді күрәшілерге санатабын беге ағасы фергілі лебет. Телефон бұд нөмірі 4-2 отутағы стоғылан сәтті. Бұ нөмірге реңге тәге беге көпсет ебетер күттігі қытын сөп. Оныттың ұсымғы сәрдеттергетін әмей ұйыт оларын беген 5-3 Кылгас нөмірге жизінден барын тәйіғет, онна үйбәнге беғат білен реклама. Ағас эфирге жүген бұй сәрге берені көреғат, онын өсеті көл берен ұсымыз 10 юғын қатылығын. Атағырджа ұрығыта, иғырджа олың қоғыта бар үйін. Қоруын білдерге тәрібе, 30 қылғас үнемірге жизінден барын тәйіғет, онын қоруғыдың сұрыян үйтәнке бияғыда жүтігір қайылақ, беге әрілләк партнер бұдыттан, индустрия спец одежда мағығынтан бұманның сертификаты, бәләк туту оқуд онын ұқсан, бері ұстата қоруғыдың ғытарға кетейін. Оты бүйін кәпсе тебетер күттіңі ұлай кәлілер Маржырков атынан Джекускайдағы музыкальный колледж фольклор салатын студионлара. Әте Варвара Валерьевна тен арбытын күрдік Челгерия Тарагаева, онына Арылхан Майтохонов, үйде кәнінен. Онынтан бұл Арылхан әмен ұны ғырыпты? Аға бұғылар ғыджіпіттіра Санкт-Петербурға, опсайы тоғысоға ғыджіпті. Онына тарчы ол конференцияға күттатария, концертка саха фольклорын білігінері тария. Бұл түр дискурска үйірнері олар бұтығыр профориентационный үлігітті бұд. Дәбілден тұрар Санкт-Петербурға постоянны представительства халаячытын күтті Юрий Николаевич Кравсоптың неме көпсетей бар бұдта. Бұйылғы выпускниктар бұдыттан Арылхан Майтохона бұ үйәбіліктен түріттәк. Кені білдер энтузиаз фольклору қомуятчы, ұстатчы, тарғататчы Михаил Майтохонап сене болар. Онна бәді бұ ол ұлыр, тойар. Онна фольклорға опсайынан интерестәк исқаныттан демін әтекпін бағара бұн. Оны бәлеті көрін бейге біліңе кемге фольклорға тоқ проблемалақ бұтын тариян тұран қолы бір специалист білімнерге әме қалғалақ бұллақ бітші. Ол құрдық білген бейге сақа фольклорын қомылы бұт, өретін қатан, сағылан, нардан, оны жарыстан, наушынай хетімге келілерін, оны бұл білгенге фольклорын өрете әджер, тарғаты әджер, ұчыталларға анал материаллары қатан, тағар бап бүттен ағастық біліне қанады. Оның бейге үші күлгақтақ, оның қақалы тұнынақ, оғылары қолы бір звук режиссерға, оның фонданы күтті қатан архивы нардыр, сағылыр, бір ер жанларға олысынады ебіт. Олардың бір дестері ұттың табылынағына бұл Арылхан Майтохонов Санкт-Петербурға культура институтығар баран звук режиссерға өренектақ. Оның Петербургской консерватория этномузыкология кафедра тыгар факультатив курдук. Анан менен архивы жарыстыр үйрекке әме үйренектер. Онын беге бүкіндерге культура министерігер Владимир Иванович Тихановка керемет етіп апыруғаме көтек бүппіт. Енегінен бұйылғы выпускниктар бұдыттан ікке оғы бұл культура министерствата ікке селевой местені берді. Бір оғы бұд Верхоянскайттан ғыджар Дрогина Шура ден Герценатынан университетке үйрене барыға ұнтым. Бұл ол звукорежиссерге баран идеалан келелері болар, тоқта аттақ болу деді. Бияғы бұл көрі әтшуеті етіп құбыра бұл. Гаврил Колесов, әте Нүргін Батырлан қатын дискаға түйерділер дөде. Гаврил Гаврилевич Колесов, 1906 ағасыллаққа ғырылып 9 пластинката, кене өлбітін кені 1909 ағасыллаққа сапи Торг салаятчыта директора Федот Тумусов үбіләгінінен падарышынай тоғыз дискенден тақсы бұта. Ол кеніттен анан менен чөпчу государства бюджеттен анан менен селевой қолы бір әйтіне тарғаты үлеті барбатаға бұл ұрын 1909
ики тынча он алтахаллаакка Гавриил Гаврилевич үтүятын үетитер биреме проект бүгүтүнөн бебит бу үернечилере колабра сахасарына Гавриил Гаврилевич Колесовтен ики кинигалях онна бу чолан саха фольклорун үйрөтүүчүлөргө анан ити олонкону бир дискага онна сахалы ырыа тоюктугунан саналар деген саха фольклорун жанрдарын нардан белемнебит музыкальный поэтический тугун белемнебит оттон бу барагы жамыт биги консерватория бан кеңге этнотаркатыга этномузыкология кафедратын фольклорный кабинета анала метинен жарыктанар бете туспахайс калах үленитер оно бу эмегетимнен мана тахарга кепсети берди. Сен онтан бирин оларга та кепсети хаҗа чилгери таңлыкка. Мен билинер бу оно тоо чулан бу идени таланыраны. Экис курска үрнәне. Ага, тере. Мен атым Тарагаева Чилгери. Экис курска фольклорны салага үрнәвин. Мен Королдах бүтән фольклорны интерергә мен үрнәвин. Он был анонимен в музыкальной колледжке Кирбитим, а Кеннеттен консерваторияга был барамын көрдүм. Санкт-Петербурга, он көрөмүн деп бөлөйтүм аган оголор шевайтык үйрөнүлдү. Он көрөмүн тох элбага билдим. Кирихтин бага сана килди. Эсе кеңеттен иники булан кең булзайды. Онтан аралыкка. Мен атан бу кырдак биттен я мотохану ветлин Михайловны блин благодаря билдерту суд, мы бир фольклорист болар. Отом бу тоа бу идея талинги була ка хем отан билдеру отом бу фондане кому бу чинчи бики болар. Оно мен отан хидане бу бас таман дане эти фондатен эсте чуке дихай наран эсте дирик дирин отем бирих марун. Кажи во туя каталачи бу дуп болар. Онтан билин Чилгери бияха эми ыреке хилях кына болгон деп баалысты биену истеп кетем бара. Үтө күннөрү, күлүмнүлөрү, көрө күйдү, түз бүппөрү, ары саламат, сыттарынын, аңалы бытынын, ара солоко, аталаунан, кереги битинен, жолок сүрекпине, тари битигаре, урудата. Наши, молодец. Вот эти, блин, что бу оглор колледжи битирихтерин надо. Он там консерватория баралар, ду хайдах тути. Вот ты барал хан институт кабарер. Он там Чилгери установочный курс Иланкелле, он на меня дрингетен анал программа на Юренехтех, он на музыкальной колледже Битеренберен Санкт-Петербурга консерватория Юренеберен, он на Тюцел магистр Г. Бакалавр Гувернер, он там Никихил магистр Г, он Никихил аспирантура Юренен Холобрабу искусствоведения ученой степени алыхта. Оттан хүр балтаха агар хүр бәйтті тигер холобра кене битарияқтақ, олеген біле осколаға 9 класс кенеттен келбіте. Ата де, эти установочные курсарға туы үйретелерлер, үйретелер бейді? Установочные курсарға ынара фольклору нұтшалар, фольклорларын қайдақ үйретелерін кепсілер. Ана қайдақ алынарын, ұрыпқылар Урку жодынар халар бұд ұрыларын істестелер, оны расшифровкалан бәлері ұлылар, оны үйеретелдер. Ата тегірігі әлбәқ атын туқтары фольклоры көрді құқы дейді қытты, ордық туға әңәр дейді, туын тірігі дейді. Отын мүрдің әңәр бүтінде, отын өте нұтшалар бәлерін, отын тұлларын, ұрыларын білінәңі, отын үшедік дірінгетен де, үшедік сайындарын елдері бітте мен өқтім. Оны қаддағыра бұ Сахары тойгыдағыны, бұл нұтшада ұрыдыттан қаддағыра хен үшіге еветтен мен бұл сәксен әрі көрдім қаддағыра. Сахары ұрыды тойгыдан бұл кейірге төхеді білінлер төхедағыны жон сәрге істерін ехентен бұл сахары ұрыды тойгыдан бағырдан кейірге дағыны ұлданы тұруға деймін.
Ордук нарока чугахан тутанкалых тахпут тохтаганы оньута көре оғоры бичиге хо кайдах барынын колабра сер томрылара сер том колабра арас көстүлөрө колабра эти биге эбигелер бит рыны даганы мене кылдылар дылдан бар баттар бу тохтанере хитимденен канны керекемге ген тогосто бете аналлах биремелех Болар бихи итин кабитин хатан шөйдик чинчибекке хаджабит яхтан багараган оннаттан билден турар ити эрде устулубут материаллар колабра ити Пушкин гетигер дахараллахатар колабра арас личный фондалар гадахатар колабра ити Нюрбага Владимир Хеменевич Лосотовка тух төлүгер элбах материалхатар бумай тохонапкахатар чехти курдук бир дилен жоннорго колабра элбах сака ырыта тоюга Хотар хитери расшифровкаламакка, сагаламакка, жоң хергага тийбекке, тердилбекке. Теби эти экспедиционный материаллары колабра анан менен эти бүлүү бөлөк, кийин улуустар, коту улуустар ырыларын тоюктарын нардаммыт бөлбөнүнөн уратыларын колабра сөпкө тутаммыт. Жоңго тердих тахпит, сагалык тахпит демин колабра саналахпын. Ол интернеттен оттон биги билген Ити өттүтүгөр эми күскө үлелекпит, колобра хас бирди ырыгыт тоюксут анал репертуарын тугуда букуйбакка кайдах баарынан жоң этерде атыктакпыт демин. Тугуда бэбититтен эппекке оңорбокко кайдах баарынан биги идеажар хорктакпыт. Онотон чакчыдаганы бу Гаврил Гаврилевич Колесов эти тогуз Гран пластинка гордута им туган олонкондо нургун батыр олонкондон. Бу жакшы электронный варианга кырдык бу дискеге түгөрөн. Бу жөнгө сергеге кең аргага таргатык канада ден. Таргатык тустак бут жатты. Буга гана винтер деп онотон эяха баргытыр аяр тутар билеге тер дүктен үрдүк ситилери. Эяха мактанабын. Күндү күрөчүлөр билген сымы соңун тиби күн тахарабын табырдын булланы мандык ден. Тахарджа ырыгыта ихирже олонкохута Септяга пиете эрби эбетер бурдуктардар асты хаген болар. Бика илахпы билинне мегафон абонена та тёрден Бехан Алтон сеттен мите бен яхы индустрия спец одежды магазин та бумбанык бертяхы сертификаты белях унавыт. Манан бихи беребитин тимиктюбит бүгін кепсетиттен үттюнер энгерим кипылыден эрлэ халавын.